Kra iseggasen-agi iɛeddan di tmurt n Lfars, iwweḍ-d yiwen n ttaǧer d aberrani ɣer temdint n Ciraz. Lqecc i d-iwwi illa mebla ssuma imi ɛzizit nezzeh. Iwwi aṭas tektabin n wawal Ṛebbi, tektabin ay tebɛen at tektabt ɣef i icehhed Lquran s lxir, akken ay nesla ayagi tektabt ittusemman Mizan Lḥeqq. Ttaǧer-nni yewhem nezzeh imi ugin medden ad aɣen tektabin-is. Lecyax n tmurt-nni skren lḥess ameqqran gar imezdaɣ n temdint. Ṭṭfen tiktabin-nni, cerrgen-tent, ɛefsen-tent, wwten bab-nsen, stelfen-t seg temdint. Yerna ssaggaden-t, nnan-as lukan ad d-yuɣal ɣer dinna ad t-nɣen. Argaz-nni ur yefhim ara merra ddeɛwa-agi. Netta yessen Lquran, yumer-asen i wid i t-itebɛen ad inin imeslayen-agi: numen s Ṛebbi, s wayen i aɣ-d-iceggeɛ, s wayen i d-yenna i Sidna Ibṛahim, Sidna Smaɛil, Isḥaq d Yeɛqub, lakk i leɛrac-nsen. Numen s wayen i aɣ-d-iwwi Sidna Musa d Sidna Ɛisa, lakk d wayen i qeblen lenbiya sɣur Sidi Ṛebbi. Ur nettuqam ara lxilaf gar-asen, neqbel lebɣi-ines. Deg lɣaci-nni iṛejmen ttaǧer, illa yiwen uqcic iẓran ayen yeḍran. Amek lecyax skren lɣaci n medden ur neɣri wara ad ssengren tektabin-nni ɣef i icehhed Lquran, belli ittuceggeɛ netta iman-is ad ten-iḥeqqeq, ad ten-iḥemmi. Akken yettḥebbir ɣef leḥwayeǧ-agi merra, ixemmem deg yiman-is, ɛni yella kra deg tektabin-nni i ugaden lecyax, imi ugin ad ǧǧen i medden ad ten-ɣren? Aqcic-nni yebda ad yugad ula d netta, imi ɣer ass-nni yesɛa laman iṣeḥḥan deg ddin-is. Lameɛna ur d-inni ula d wawal i yiwen nniḍen ɣef ccek illan deg wul-is. Ijmeɛ ixemmimen-nni deg wul-is, iḥebbir fell-asen, armi d-yuɣal d ilemẓi. Imiren iqda f iman-is ad ifsi ddeɛwa. Deg temdint n Ciraz, anida yezdeɣ, illa yiwen n lḥaǧ yettwakabren nezzeh imi itbeɛ ddin-is akken i ilaq. Iruḥ ɣur-s ilemẓi-nni, lameɛna yugad ad s-yini ɛinani ssebba ɣef i d-yusa. Amezwaru isellem ɣef lḥaǧ, imiren yenna-yas: "Iḍelli mmugreɣ yiwen uday, ɛerḍeɣ ad s-sfehmeɣ ddin-nneɣ. Iḥessis i wayen i s-nniɣ s lḥadaqa. Ḥkiɣ-as ɣef tabeɛ lenbiya, win yettwaxtaren amceggeɛ Ṛebbi. Imiren yenna-yi-d uday-nni: Ay aqcic, ini-yi-d ṣṣeḥ, amek ay tessneḍ Muḥemmed d amceggeɛ Ṛebbi, d nnbi?" "A sidi," i s-yenna uqcic-nni i lḥaǧ, "nniɣ-as ayen ssneɣ, lameɛna ur t-ssimneɣ ara, daymi d-usiɣ ɣur-k, a sidi lḥaǧ, iwakken ara yi-d-tesfehmeḍ keččini ayen ara s-iniɣ i uday-nni, iwakken ara ḥeqqeɣ ddeɛwa-agi." Lḥaǧ-nni ibedd, imuqel ɣer uqcic-nni s lḥeqran, yenna-yas: "Kečč d lkafer!" Aqcic-nni yerwel fell-as lxuf, ur yefhim ara merra. S leɛqel ittaxer ɣef tmurt-is, iruḥ ar tmurt n Lhend, anida yuɣ tektabt n Inǧil. Iɣra-tt iwakken ara yeqleb deg-s ayen i yessexlaɛen lecyax-nni, armi ssekren lɣaci ad ssengren tektabin n ttajer i ten-ittnuzun. Music. Ulac ayen iweɛren akter unezgum deg wul win ittcukkun ɣef ddin-is. Ccek isalway bunadem armi ur izmir ara ad itbeɛ s laman s ddwam leɛwayed n ddin-nni. Ccek itekkes deg wul n bunadem timerjiwt i yesɛa i lexxert, yessebli-t i ujerreb n cciṭan. Imi llan aṭas n ddyan deg ddunit, amek ara yessen bunadem yettqelliben tidet anwa i d ddin n ṣṣeḥ? Amek ara yessen lkafer lxilaf gar-asen ma ur yettmeyyiz ara lxilaf gar-asen? Daymi yelzem-as i mkul yiwen yettqelliben lebɣi Ṛebbi, iwakken ara t-yetbeɛ, ad imeyyez lsas n ddin-is zdat Ṛebbi s wanuz. S wul lɛali ad iṭaleb i Ṛebbi ad t-ifeǧǧeǧ iwakken ara imeyyez s lḥeqq ddeɛwat merra yellan deg wawal Ṛebbi. Imiren ma yufa bunadem-nni belli abrid i yetbeɛ d abrid Ṛebbi, ad yuɣal ad t-yetbeɛ s ddwam imi yekkes ccek deg wul-is. Ma yufa akken ara imeyyez ddin-is belli ur ikemmel ara deg tidet, ulamma yella kra n tidet deg ttɛalim-is, imiren mazal-as lweqt ad imneɛ seg leɣlaḍ, ad yaf abrid ara t-irafqen ɣer Ṛebbi d tudert n dayem. Zdat Ṛebbi, ulac leḥram i win ittmeyyizen ddyan, ama d ddin-is, ama d win n wayeḍ. Akken kan ara iḥeqqeq deg yiman-is abrid n tidet. Imi Ṛebbi d tidet, ur iḥekkem ara ɣef win ittqelliben tidet. Lameɛna yella lxuf ameqqran i win yesɛan ccek deg wul-is, ad imeyyez ddeɛwat-nni, ad yerwel imiren ɣef unezgum-is, ɣef ccek-nni i t-ijerrben. Dɣa ass n lmut ad yaf iman-is mazal d lkafer, mebla timerjiwt, d leslak, d tudert n dayem. Ila lmital i d-iqqaren, win ittqelliben kra s wul-is merra ad t-yaf, win iskurbeben ɣef tewwurt s ddwam ad yekcem imiren. Mačči kan d wid iɣran i ḥwaǧen awal Ṛebbi, ḥwaǧen-t medden akk. Daymi Ṛebbi s tmusni-ines tameqqrant ifka-aɣ-d awal-is i wakken ama d imusnawen ama d wid ur neɣri wara ad t-nefhem, mačči s tazmert-nneɣ, lameɛna akken ara nṭaleb i Ṛebbi ad aɣ-ifeǧǧeǧ netta iman-is. Music. Deg Lmedina, gar izegwan, dagi d-rsen lǧettat n Muḥemmed d Abu Bakr, ittwaf aẓekka tilemt ittusemman d aẓekka n Sidna Ɛisa mmi-s n Meryama. Ddeɛwa-agi tesmektay-asen i wat ddunit belli Sidna Ɛisa yedder, ulamma lenbiya n ddunit mmuten akk. Anwa izemren ad aɣ-irafeq ɣer Ṛebbi? D win immuten neɣ d win iddren? Imasiḥiyen lakked inselmen umnen Sidna Ɛisa yedder, ttrajun tuɣalin-is. Inselmen s lxuf, imasiḥiyen s lefraḥ. Acu d lxilaf? Inselmen, imi ur tteklen ara ɣef umeslak i d-iceggeɛ Ṛebbi, ur jerrben ara leɛfu-ines, d lefdi i yuqem Sidna Ɛisa ad ifru wat ddunit s lxelq-nsen, ugaden leɛquba-ines ass lḥisab. Kunwi, acḥal yid-wen ur teɣrim ara tektabt n Ṭurat, Ẓabur d Inǧil, iwakken ara tfehmem amek mǧazin lektub-agi, ad aɣ-sfehmen belli Ṛebbi iḥemmel-aɣ, ulama ur iḥemmel ara ddnub-nneɣ. Daymi i d-iceggeɛ ṣṣifa-s ɣer ddunit, yeɛni Ɛisa Lmasiḥ, iwakken s ufus-is iǧehden, iṣfan, ad aɣ-isellek seg yir ddunit. Wid ur neɣri wara la Bible, ur ssinen ara leɛǧayeb n Ṛebbi ittwafen deg-s. Mazal-iten deg ṭṭlam n ccek, mazal tteklen ɣef iman-nsen s leɛwayed ilan mebla nnfeɛ, imi kkan seg wul iččuren s ddnub. A leḥbab, ur ɣellṭet ara iman-nwen, ass-agi Ṛebbi issers zdat-wen sin iberdan. Ila Sidna Ɛisa, awal Ṛebbi, win i d-yusan ɣer ddunit ad aɣ-isseḥfeḍ lmaḥiba n Ṛebbi s lxir i yexdem, s tikli-ines ikemlen, isseḥfeḍ i ṭṭulba-s ad ḥemmlen iɛdawen-nsen, ad xedmen lxir i wid i ten-ixedmen ccer. Ɣef lǧiha nniḍen, ila win ittusemman d nnbi n iskin, i yumren i wid i t-itebɛen ad zlun iɛdawen-nsen lakked iɛdawen n Ṛebbi. Ddurt iɛeddan, smektiɣ-awen ɣef lmital i d-iqqaren, iṭij yusa-d ad ibeggen iṭij. Ma tettqellibeḍ inigi, ur qelleb ara udem-ik fell-as. A leḥbab, meyyzet s lḥeqq ayen akk ay teslam ɣef Sidna Ɛisa, ɣef tikli-ines, ɣef ṣṣfawa-ines. Imiren meyyzet tikli n lenbiya, ilan d imednuben am nukni, isɛan ccehwat n wat ddunit, ulamma ssnen Ṛebbi. Xtiret imiren anwa deg-sen ara tetbeɛem, ɣef win deg-sen ara tettekleḍ di laxert. Serset laman-nwen mačči deg bunadem ifennun, lameɛna deg win ittusemman d awal Ṛebbi yeddren. Nukni, nettdeɛɛu Ṛebbi fell-awen ad tqeblem win ittusemman tafat n ddunit, iwakken s tafat-is ad tɛeqlem tixeftin n cciṭan, ad tmenɛem deg-sen. Akken ara tbeddem zdat Lmasiḥ ass n lḥisab mebla leḥya, imi d netta ara iḥekmen ɣef wat ddunit ass-nni. Ittunefk-as yisem ilan nnig akk ismawen nniḍen, s yisem-is ara teknum kul tagecrart deg yigenni ɣef lqaɛa, seddaw lqaɛa. Mkul iles ad iqqar s Ɛisa Lmasiḥ, d netta kan ay d Ssid, i lɛaḍima Ṛebbi Baba-tneɣ. Yiwen wass, ula d kunwi iḥsisen ad teknum zdat-s. Acu ɣef tugim ass-agi? Music. Aṭas ay nmeyyez wussan-agi deg nnuba n lmizan n lḥeqq. Ayen teslam d lḥeqq Ṛebbi, lxaṭer lmizan n Ṛebbi d lmizan n lḥeqq, ulac deg-s lxedɛa. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi, a bunadem, tettwuzneḍ kečč deg lmizan n Ṛebbi, yufa txuṣṣeḍ. Lḥeqq-ik zdat-s ila am uceṭṭiḍ yumsen. Ṛebbi ittwali seddaw nnif-ik, ɣer lxedɛa d ccehwat n dir ilan deg wul-ik. Ibɣa ad k-iṣfu seg-sen akk. Tettwuzneḍ di lmizan n Ṛebbi, yufa d ddnub-ik i yeẓẓayen ɣef lxir i txedmeḍ. Xfifit winna, imi txedmeḍ s tazmert-ik. D tazmert n Ṛebbi i yifen tazmert n lxuluq-is, Ihi, ttkel ɣef tazmert-nni ad k-isellek seg yir ddunit. Ṭaleb-as i Ṛebbi, ay gma, ad k-irafeq ɣer ugzam ilaqen. Imiren kan ara tiliḍ ɣer lǧiha n Ṛebbi deg umenɣi gar tidet d lekdeb, gar lxir d ccer. Deg Sidna Ɛisa ara tafeḍ tidet, win ilan d abrid, d tidet, d tudert. Akken ara tettedduḍ yid-s kul ass, ad tafeḍ lehna ur nettwaf ara deg ddunit. Ad k-iserreḥ seg lxuf, lmut, lǧehnama, iwakken tzemreḍ ad terjuḍ ḥaggu s lmegtin, s lefraḥ, asmi ara d-yas Ssid-ik ad yeḥkem ɣef wat ddunit s lḥeqq. Seg ifassen-is ifelqen s imesmaren n ṣṣalib ɣef yiǧal n ddnub-ik, ad tqebleḍ taɛmamt n tudert ara yilin i dayem.